Shirui Lili Yang Balakpa Miyamna Pambi asigi laikhok thudek lambada natana koibada plastic bottle amadi fatta hauti kaya langthok lambana lai pambi asi mutkiba yabagi fibamda lakle. Malam gi mafamatay da hawda Ukrul district ki Shirui Chingdol khakta da hawba lai makal asibo kannabagi pandam da pangthokpa Shirui Lili Festival asina hena pambi asi mangkhina balambi oigadra haina Tourism Department ki Director W Bohal na nungnangba fongdorakle. Jahi asigi oina hawkiba May Thagi Tang Kun Gamanga the Gekun Ganipan Fawba Pangtokiba, Kumhayasina Loy Krabamadung da Chingdola Sida Way Horiba Fibamasimakna, Festival is responsible Amadi Sustainable Tourism Gate Mamitadri. Hiramasigimatang the Tourism Director Iboholna Shirui Lili Assisted Flower Oibana, Department Kakta da Intokpagimahuta Layasi Kanna Bahot Nabada, Miam Hupna Thaudang Lauminasi Haike. Mahang namaka taraduna kumhayasi haudrungai dagi hauna committee kaya semduna Chingdol asigi akoibada luna na thambina ba miyam da pausen krabaso yam laba miyam na kumhay saruk yaba lakibana fatta hauti thadarambagi chang chahi asina khanghen hen kalakhe oirakli ba fibamasi yanglaga Chief Minister ge pauktak makha da Shirui Lili Flower Protection Committee semduna leire lakadoriba chahi singdadi Chingdol asida footpath thamduna amadi lei hauriba mafam sing ningthina fencing khaduna checksina ngak selagani haina mahakna phongtokhe yamna tanglaba endanger oiraba Shirui Lili flowers emasi kansi yokhat binasi protection PC haibagi appeal tawjariba adugi ona tenabada Shirui Lili je paksana naithat piramba hatok piramba yamna thangnare masi mak oiragadi festival asi sillaga hena lei asida mangna bagi masaga mar lai miyam lakpa je heman khibana koi control tawba ngam khidaba kharasu lei koigi Manipur gi praja miyam amadi atopa state gi laiba praja me khudimakta department gi makedagi appeal tawjarim gaje asigumba isagi lamni isagi state flower ni koigi department khakta da inthokpi nattaba isana daita khangna koigi sinjariba festival se responsible and sustainable festival ama oina bhonabada mayamna appeal tawbiyu Matamama da Chingdol asigi nangchup thamba sarukta lai pambi asi marangkaina satlam labasu ngasidi lai satpagi masingka hen hantarakle haina Ukrul gi MLA Ram Muibana nungnangba fongdorakle Chingdol asi tamna lakpa miyamna lai khoktudek lamba amona kai langthok lamba madi netsilambana lai pambi asi satpangam dabagi phibamda lakpani haike miyamna changbangam daba ching asigi nongpok thangba chingcheptadi lai asi masingyamna satpangamle Jingkaroi singna ising thakpa loiraga hundok lamba plastic bottle amadi fatta hauti thadaramba asidagi thingnaba khunja singna kopna khanare lakadoriba chahidadi polythene bag amadi plastic bottle sing pukhatpada athingba thamba ngamnaba Chingdol asida leiriba isingi tank sing samjinbinaba khunja singna thamlakle haike mahangna makha taraduna kumhai manungda Ukrul town dagi Shirui village fawbagi kilometer taragamanga sangba lambi ase single lane oibina ka hena traffic jam thoktuna charok singda chawna khudongcha da bapikhe Jahi asigi oinadi kumhai asigi damak semsana bahona badamatam ka hena fangkhidei adum oinamak kumhai manungda nongmada miyoi lesing taruk hena Chingdol ase ka khibata natana aroiba numitta miyoi lesing kungamanga hena Ukrul tamna laknakhe lakadoriba jahidagi Ukrul dagi Shirui khul tariba national highway su oidiba lambi ase double lane onthok pinaba madi Chingdol asida leiriba water tank ase su samjinduna miyamda aruba thaknaba ising pinaba mari leinaba singda taksilagani haina fongdokhe Shirui Ching the Kabashi Nitigi not less than 6,000 Tambaki Mishika Hibani. Adobo Moine Kab to the Equadian Nuai, Adobo Ching Matak to the plastic yam no Topisitauba, a Leishu yam head pikiba. Human pressure Yaman Badegi on the western slope of the Shirui Pikshe, flower she Gaya later. Equina eastern slope that yam steep boiba. Although that Serpacandity 29 Pawashi Shirui Lilishi Yam Pajana Shatlami. Aina mayamda shumaina appeal tawjaning badi mohishi most welcome ni Shirui Peak the lakbashi adobo Shirui Lili di hekbiganu destroy tawbiganu adoga plastic mayamdu huntok biganu masi ai haning badi